Ẹghẹ Ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre ima ye na. Ẹghẹ Ugamwẹ ọghe Ẹdo, wa ghẹ. Ẹghẹ Ugamwẹ ọghe Ẹdo, wa bẹghe ra. Ẹghẹ Ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre ima ye na o. Wa hia la rre o, na do go osa. Ẹghẹ Ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre ima ye na o. Ma i ke suẹn ne erhunmwu, iho ni rhie ma wa. Ma wẹ ne emwa dia piẹn share vbe a guan fo nẹ, share, u piẹn ọnrẹn ne ọ miẹn eke na vbe a rrie uhunmwu otagbọn ya, ne ẹvbo ọvbehe miẹn eke na rẹn emwi ne ima ru vbe edian. Wa piẹn ọnrẹn, ọ gbe emwa ya fẹ ne ọ ghi ọse wẹ uhunmwu otagbọn. Levba sẹ evba, u vbe a rrie YouTube. Wa sẹ YouTube, wa do miẹn eke ne Bishop Aghawa na wa esu egbe na vbe ru na. U vbe ya piẹn ọnrẹn ne iran tie subscribe, subscribe. Ma nẹ do, ma ma he ru subscribe gbun sẹ o. Ẹn, ne ebo ẹre do khu ima vbe emwi na na. Lahọ ne uwa hia ya rhie obọ piẹn ọnrẹn subscribe, subscribe. Emwa ne ọ rhie obọ piẹn ọnrẹn, ọ ma he sẹ ukhiọnmwẹ ọghe na gualọ. I kakabọ rinmwian uwa, wa hia fẹẹrẹ, wa ya piẹn ọnrẹn ghe subscribe, ne ọ buyọ buyọ, ne ima buyọ buyọ. Wa vbe tama emwa ọvbehe ne iran vbe piẹn ọnrẹn, ne ọ miẹn eke na bun o. Wa lahọ wo wo, emwi uwa ruẹ na nẹ dekẹn. Koyọ, wa sẹ eke ne subscribe ni ye, wa miẹn wẹ emwi ne a gbẹnnẹ ye emwa, emwi ne u dẹghe vbe a gbẹnnẹ ye emwa, ehia ma kha ghi ma ru, ehia ma fẹko mwamwa ne ima ru na. Ọ ka dee, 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 ọ ka dee. Ọ ka dee, ọ ka dee, ọ ka dee, ọ ka dee. Ehia ma gbẹnnẹ ladian na ima ru na, ẹ i te ima wa dekun ẹn ru. Rhunmwuda ọnii, u wa rrie YouTube, u zẹ ghe eke ne a gbẹnnẹ mwẹ yi Bishop Aghawa. Eke ne a na wẹ subscribe, u piẹn ọnrẹn, ne a miẹn wẹ emwi ne ima ru na, ọ gele a mwẹ ọyẹn, ọ gele a mwẹ emwi ne ọ demu. Ebo i gele a ka yọ. Ẹhẹn, Sunday vbe na sẹ ọbokhian o, wa hia fẹfẹfẹ wa ọbokhian. Ugbẹghẹ re. Ẹhẹn. Ẹ na nẹ do Ugamwẹ, ma gha tie ebe ne ọ huanrẹn. Ebe iruẹmwi ne ima khian tie, ughẹ o. Ebe iruẹmwi, ebe ọghe Romans, uhunmwu 2, uvbieke 9. Ebe Romans, uhunmwu 2, uvbieke 9. Iruẹmwi, iruẹmwi, ebe Romans, uhunmwu 2, uvbieke 9. Evba ni khare wẹẹ, wẹ gue ne ọ ghọghọ ghọghọ, gue ne ọ viẹ viẹ. Wẹ gue ne ọ ghọghọ ghọghọ, gue ne ọ viẹ viẹ. Ugbẹghẹ re. Wẹ gue ne ọ ghọghọ ghọghọ, gue ne ọ viẹ viẹ. Ugbẹghẹ re. Iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ ọre ebe Romans, uhunmwu 2, uvbieke 9. Wẹ gue ne ọ ghọghọ ghọghọ, gue ne ọ viẹ viẹ. Saba ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn o vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọmọ-egie ọbokhian, wa hia fẹẹrẹ ne ọ ghi rre, wa ọbokhian. Iwaesu, iwaesu ọghe ẹre na, iwaesu ọghe ẹre na, iwaesu ọghe ẹre na. Ugbẹghẹ re, iwaesu ọghe ẹre na. Ọre Igiodẹ ọghe ẹmwẹ agbọn. Igiodẹ ọghe ẹmwẹ agbọn. Ubẹghe ẹre, iwaesu ọghe ẹdẹnẹrẹ ọre igiodẹ ọghe ẹmwẹ agbọn. Iwaesu ọghe na, iwaesu ọghe na ọre igiodẹ ọghe ẹmwẹ agbọn. Ọ ya ne erhunmwu. U gha ru mwẹ ẹre, I ru ẹre, ọ ma gie orukhọ fo vbe agbọn. Osanobua ne Erha mwa, mẹ i ma fan o, vbe obọ emwi ne agbọn ru, ne iran ya tian orukhọ, ne iran ya tan ẹn khian, ne ẹ na fo vbe agbọn. U gha ru mwẹ ẹre, I ru ẹre, ọ ma gie orukhọ fo vbe agbọn. Ẹ ghi ma de ye edanmwẹ ọghe agbọn ne a ya ru orukhọ. Mẹ i ma fan o, ne a miẹn wẹ ẹdagbọn ima, ọ ghi rhie uyi kevbe ekpọnmwẹ gie uwẹ ne Osa ne Ọghodua, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ. Vbe a ru ẹse. Hẹn. Ma ta ẹre nẹ, eke na tie ebe ọghe ẹdẹnẹrẹ, ebe Romans, uhunmwu 2, uviẹn ke esugie. Emwi ne a khare vbe evba re wẹẹ, wẹ gu emwa ne ọ ghọghọ ghọghọ, u vbe gu emwa ne ọ viẹ viẹ. U gu emwa ne ọ ghọghọ ghọghọ, u vbe gu emwa ne ọ viẹ viẹ. Ọna igiodẹ ọghe ẹmwẹ agbọn. Ọna ọre igiodẹ ọghe ẹmwẹ agbọn. Osanobua gie odẹ ma ima vbene ima ya lẹ ẹmwẹ agbọn hẹ, ne a ya miẹn wẹẹ, vbene ima ya ru, vbene ima ya yin, ọ gha re ne ọ gu usun ọghe orhiọn ne ọ huanrẹn. Ebe ne ọ huanrẹn vbe tae, ọ wẹẹ, u ghi ru da mwa ọvbehe, vbene u ho ne ọmwa ọvbehe ru da wẹ. Ru da mwa ọvbehe, vbene u ho ne ọmwa ọvbehe ru da wẹ. Sokpan ọnii keghi tangbe o, ọnii rre egbe. Ebe ne uwa na wa do si ẹkoko ne u miẹn ke na dẹghẹ ẹre vbene a ta hẹ na. Ọ wẹ wa miẹn ọmwa ne ọ khiẹ ne u guẹ khiẹ, wa miẹn ọmwa ne ọ ghọghọ ne u guẹ ghọghọ. Emwi ne ọ lọghọ ẹre nọ ne emwa na agbọn, vbe a wẹ ne iran do gu ọmwa vbe ru eviẹn ẹdagbọn rẹn. Iran i gha lẹ rhunmwuda vbo, iran ma ho na miẹn wẹ iyobọ ne ọ ke obọ iran rre, ọmwa vbe khian ya ma. Emwa gha miẹn ne ọ khiẹ, iran wẹ ne ọ khiẹ wu. Emwa gha miẹn ne ọ ghọghọ, iran wẹ, iran ya rre ra. Gu mwẹ tama ruẹn, zẹ vbene ọghe Osanobua khare, ọmwa ne ẹ i mwẹ emwi ne ọ gu ọmwa vbe ru, ọ gha khiẹ nọ o, ọ ghọghọ nọ o. Ọmwaikọmwa ne ẹ i mwẹ emwi ne ọ gu ọmwa vbe ru, ẹ i vbe mwẹ emwi ne ọ gu Osa ru, ẹ i vbe mwẹ emwi ne ọ gu esọsi ru. Ma hia ne ọ ye esọsi wa da họ o. Ọmwaikọmwa ne emwi ọmwa vbe ma kan rẹn, ẹmwẹ Osanobua ma vbe kan rẹn, ẹmwẹ esọsi ma vbe kan rẹn. Avbe ohẹn hia fẹẹrẹ, wa ghi tọ na ma emwa ne ọ do gha ga vbe eke ne uwa ye. Emwa ne ọ wẹ ẹmwẹ ọmwa vbe ma kan iran, ẹmwẹ Osanobua vbe kan iran, ẹmwẹ esọsi vbe kan iran, rhunmwuda iran mwẹ orhiọn ọghe Osanobua. Emwi ne Osanobua ho ọrọre wẹ, iro ọghe ọmwa, ẹdagbọn ọghe ọmwa, iwinna mwa, imina mwa, aho ọghe ọmwa, ọ gha re ne ọ kan ọmwa ọvbehe, ọ gha re ne ọ kan emwa ọvbehe ni rre agbọn. Udẹghẹ ẹre. Rhunmwuda ọnii, ma gha yin, ma i gha ro vbene ọ ya dekan ọmwa ọvbehe hẹ. Ma ghẹ miẹn ne ọ ghọghọ, ma ghi deba ẹre ghọghọ. Ma gha miẹn ne ọ khiẹ, ma ghi deba ẹre khiẹ. Ma gha miẹn ne ọ viẹ, a deba ẹre viẹ. Rhunmwuda vbo? Ọkpa ma hia khin. Esọsi ne ọ rre uwu otagbọn ya fẹ ọkpa nọ. Ẹgbẹe ne ọ rre uwu otagbọn ya fẹ ọghe Osanobua ọkpa nọ. Ẹ i gu ghan. Rhunmwuda ọnii, emwa gha mwa khiẹ, ọ wa gba obọ. Emwa gha mwa ọghọghọ, ọ wa gba obọ. A ghẹ ghi gbe ọve egbe. A ghẹ ghi gbe ọve egbe. E Jesu tobọ ẹre, ọ na mu ọna, emwi ne a kha na, ọ na ruẹ ne ima hia dẹghẹ ẹre. Ne okaro, emwa eso na rhie okhuo, iran na rhie ọha rrie vbe ẹvbo na tie Kena ne ọ rre Galili. Jesu na khian, ọ na deba iran vbe egbe, ọ na deba iran vbe ghọghọ, ọ na deba iran vbe kpobọ, ọ na deba iran vbe re, ọ na deba iran vbe da. Ẹhẹn. Ọnii ẹre ne ọ ghọghọ na kha na, u gu emwa ne ọ ghọghọ ghọghọ. Ọ ghi vbe sẹ eke ne a khiẹ ye, Jesu na vbe rhie egbe ma vbe evba. Ọ na rrie ẹvbo ọkpa na tie Bẹtani. Bẹtani ni, avbe ọse eso rre evba. Ọ rre evba ghe Meri, ọ rre evba ghe Mata, ọtẹn iran ne okpia na tie Lazarọs, ọ na degbe otọ na wu. Jesu ghi sẹ evba, ọ na do miẹn wẹ iran wa viẹ ghẹghẹghẹ, ẹyẹn na vbe rhie obọ ka agbọn, ọ na vbe viẹ. E Jọn, uwu owa ovbi isẹn yan agbọn, ọ khare wẹ Jesu viẹ ẹre. Jesu na vbe viẹ, rhunmwuda vbo, emwa ne lẹga rẹn, iran vbe viẹ. Ẹ i ebe ne ọ wa khare na. Gue ne ọ ghọghọ ghọghọ, wẹ gue ne ọ vbe khiẹ khiẹ. Udẹghẹ ẹre. Wẹ gue ne ọ ghọghọ ghọghọ, gue ne ọ khiẹ khiẹ, gue ne ọ viẹ viẹ. Ẹ kha wẹ viẹ ọghọmwa vbe ma kan ruẹn, ọ kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. U gha miẹn ọmwa ne ọ ghọghọ, ne obọ ẹre vbe, ne ọ vbe khọ obọ yan ẹkẹga, ne ọ vbe ru ne agbọn, u vbe deba ẹre ghọghọ. Oghọghọ ni ọ gha ghe ẹmwata o, ẹ ọ gha kuẹ. Oghọghọ ni ọ gha ghe ẹmwata o, ẹ ọ gha kuẹ. Rhunmwuda vbo, emwa eso rrọọ, a wẹ ne ọ do gu ọmwa ghọghọ, a gha tie ẹre, ọ ma o, ọ ma o, ọ ya dee, uwu ẹko otọ ẹre, ẹ i mwẹ ọghọghọ. Ọ wẹ irẹn khian, iran ya gu iran re, iran ya gu iran da, ọ wẹ irẹn ọ si ẹfe ye iran egbe. Gelegele ọ gha dee, ọ re, ọ i da. Emwi ne uwẹ ghọghọ ba nii, irẹn ma dẹghẹ ẹre, irẹn ma ghọghọ yọ, ọ gbọvo ruẹ. Emwa ne ọ mudia gu ọmwa re gu ọmwa da, ọ vbe mudia ke ọmwa vbe ọ vbe sẹ ẹdẹ ibaro. Emwa ne ọ mudia gu ọmwa re gu ọmwa da, ne ọ gu ọmwa ghọghọ, ọ vbe sẹ ẹdẹ ibaro, eni ọ khian vbe mudia ke ọmwa, ẹ iran vbe lẹ. Do họn ẹmwẹ ne Jesu khare. Rhunmwuda ọnii, ma hia fẹfẹfẹ, ma ghi gba oko otọ. Vbene Jesu wẹ ne a ruẹ, erriọ a ruẹ, rhunmwuda emwi ẹnẹ, ọ si ẹna na ruẹ vberriọ, ne okaro. Rhunmwuda ma hia fẹ ẹgbẹ ọkpa ma khin. Ọkhọ ne uwa rre Calabar, ọkhọ ne uwa rre Eko, ọkhọ ne uwa rre London, ọkhọ ne uwa rre America, ọkhọ ne uwa rre UK, ọkhọ ne uwa rre South Africa, ẹgbẹ ọkpa ma khin. Emwi ne ọ kan ọmwa ọkpa vbe kan ọvbehe, ne ukpogieva. Jesu rhie ẹre ma nẹ wẹ erriọ khẹke ne ima gha ru. Emwi ne Jesu rhie ma, wa ghẹ gie fia. Wa ghẹ gie fia. Vbene irẹn ru ẹre, erriọ khẹke ne ima vbe ra ruẹ. Osanobua khare wẹ, emwikemwi ne ọ sunu vbe ẹdagbọn ọghe emwa ne ọ lẹga ruẹ, wẹ gie vbe kan uwẹ. Wẹ gie vbe kan uwẹ, wẹ vbe mu ẹn ro. De te ọ si iran ogiẹ, wẹ gie vbe si uwẹ ogiẹ. Ghẹ ghi si egbe ruẹ vbe ẹmwẹ agbọn. Ghẹ ghi rhie egbe la ẹre vbe emwi ne ọ kan ọmwa ọvbehe. Rhunmwuda ẹgbẹ ọkpa ma khin, emwi ne ọ kan ọmwa ọkpa, ọ kan ọmwa ọvbehe. Ne ukpogieva, ọre wẹ, ọ khẹke ne ima gu emwa ghọghọ, ọ khẹke ne ima gu emwa viẹ, rhunmwuda vbo, egbe emwi ne ọ sunu ghe iran, ọ vbe sunu ghe ọmwa vbe ẹdẹ ọvbehe. Egbe emwi ne ọ sunu ghe iran, ne iran na ghọghọ, ọ gha vbe sẹ uwẹ egbe. Uwẹ a vbe gualọ ọmwa ne ọ gu uwẹ ghọghọ. Deghẹ eve iran viẹ, egbe emwi ne ọ sunu ghe iran ne iran na viẹ, ọ vbe sẹ ọmwa vbe egbe o. Ukọ ne ọ zọ wẹ ihu iran gbe ghẹ iran gbe. Ọ ma rẹn ighẹ ọ vbe sẹ egbe ọgiọmwa ẹdẹ ọvbehe. Ma miẹn, ne ukpo gie nẹ. Emwi ne ọ si ẹre ne ima na ro, ma gu ọmwa ghọghọ ke ima gu ọmwa viẹ, ọre wẹ, agbọn ne ọ rre ebiebi, agbọn ne ọ ghe esu, iran mwẹ itohan ghe ọmwa. Ẹghẹ ne uwẹ a ya mwẹ ọghọghọ, iran gu ẹre do gha ighare. Ẹghẹ ne uwa ya mwẹ eve, iran vbe gu ẹre do viọ ẹe. Rhunmwuda ọnii, wẹ gha miẹn ne ọ ghọghọ, u rherhe gu ẹre ghọghọ o. A rẹn ẹdẹ ne ọ vbe sẹ egbe vbene uwẹ ke ne uwẹ ye. Ọ bokhian, wa hia bokhian. Ebe ne ọ wanrẹn ta vbe ebe Corinthian ne okaro, uhunmwu 2, uvbi 1 yan gie. Wẹ, emwikemwi ne ọ ghi sunu vbe agbọn, ọghe agbọn ne ọ lẹga mwa, ẹvbo ne ima ye, ẹgbẹe ne ima ye, isinmwina ne ima ye, otu ne ima ye, ọghe agbọn hia nọ o. A i koko gha re, a i koko gha re, ẹ i na gbọmwa uhunmwu. Oghọghọ ni a vbe koko ghọghọ, ẹ vbe yin obọ gbe. Ne I ya ru gie emwi ma ruẹn. Ọmwa gha khama ruẹn ghi irẹn khian rhie okhuo, a rhie ọha gie irẹn. Wẹ vbe gu ẹre ghọghọ, u vbe gu ẹre mu ke evba, ọ gha yọn, u vbe mu gie ẹre, ne ọ ya mu ba ne ọ ka mwẹ. Ma miẹn, ọmwa ru iran khian kie owa, wẹ vbe gu ẹre ghọghọ, u vbe mu iyan isẹn, u vbe gba ẹe, u vbe mu gie ẹre, ne ọ ya deba iyan ne ọ ka mwẹ, ne ọ ya ghọghọ. Ọmwa wẹ ovbi irẹn ladian vbe university, rẹn ho ne irẹn tie ẹvbo na gha ghọghọ, u vbe deba ẹre, u vbe ya gu ẹre ghọghọ. Wa vbe miẹn ẹkpizẹ, u vbe mu nẹ. De ẹkpizẹ obọ ma gba ẹkpizẹ, wa ghe miẹn ọga ayọn iweva ne iran si koko, u vbe mu nẹ. Ọ ya gha wọ, ọ ya gha wọ. Ẹ i re emwi ne uwẹ a ya miẹn vbe evba, ẹ i re emwi ne uwẹ a ya re vbe evba, ọkpa ọ khẹke ne uwa ru. Emwa ne ọ ghọghọ, ọ deba iran ghọghọ. Ẹ i re ayọn ne uwẹ ya si a die owa, ọkpa ọ khẹke ne uwa ru. Ẹ i re evba ne uwa ya re mu a die owa, ọ khẹke ne uwa ru. Ọ khẹke ne uwẹ gu irẹn gha ogha ọghe oghọghọ ne irẹn miẹn. Ẹko a ya sẹ ọyẹnmwẹ uwa, a rhie ẹre ma vbe ẹdagbọn ọmwa, wa hia fẹ ne ọ ghi vbiẹ Osanobua, wa gha rhie egbe ma o. Vbene Osanobua gualọ yi, erriọ khẹke ne ọ ye. Okpọnkpa ghi nọ, ma gha gu ọmwa ne ọ ghọghọ ghọghọ, ma i ya ẹre wẹ ma i na sẹ, ne ima ya gbọvọ ẹre ye emwi ne ọ ghọghọ ba. Ma i na sẹ ne a ya gbọvọ ọmwa ne ọ ghọghọ ba emwi ne ọ ghọghọ ba. Emwi ne irẹn ghọghọ yi ni, Osanobua rhie ẹre nẹ. Emwi ne irẹn ghọghọ yi ni, ẹgbuke ba ni, ẹgutie ẹvbo na do re na do da, Osanobua ru ẹre nẹ. A ghẹ gie ima gbọvọ ẹre yọ rhunmwuda vbo, obọ Osa emwi hia kere. Ọ khẹke ne a miẹn Osanobua vbe uyinmwẹ ẹdagbọn ima hia o. Erriọ nọ, ke gha rae gba okotọ, wa miẹn emwa ne ọ viẹ ne u gu ẹe viẹ, wa miẹn emwa ne ọ ghọghọ ne ọ gbuke, u vbe gu ẹe ghọghọ. Eke ne Osanobua na fiangbe irẹn, ọ na do fiangbe uwẹ. U ghẹ miẹn ọlọghọmwa, wa gualọ emwa ne ọ mudia ke ruẹ. Emwi ne ọ rre agbọn, ọ bun gbe o, ne ima ma rẹn ototọ ẹre ọ kpọlọ sẹ. Rhunmwuda ọnii, wa gie ima ru emwi ne Osanobua wẹ ne ima ru, ne agbọn ghẹ yi lọghe emwa ne ọ die lẹga mwa. Okhuo ne Osanobua fian ne ọmwa vbe agbọn na, orhunmwu ọkpa ẹre ọ gbọẹn, ẹvbo oho ọkoko gbọẹn. De uwẹ na miẹn wẹ okhuo ruẹ ọ di gbagbe, emwa ne ọ lẹga ruẹ ọ do ku ruẹ gbe okhuo ni. Wẹ ghẹ si egbe lẹre, ẹ ya rhie egbe lẹre, rhunmwuda vbo, agbọn ne Osanobua yi nuẹn, ẹ wẹ ọkpa yan rẹn. Ebe Matthew 7, uvbi 8. Ebe ne ọ wanrẹn kha wẹ, ọmọ ne erha mọ rẹn, ọ ra ya rẹn iran. Ọmọ ne erha mọ rẹn, ọ ra ya rẹn iran. Vbe a yọ ni kha, ọre wẹ uyinmwẹ ne u yin, a ya rẹn ovbi Osanobua khin. Emwa rre agbọn ne ẹdẹdẹ ho ne ọ ru ne Osanobua gu na ru. Uyinmwẹ ne iran yin, a ya rẹn iran, wẹ ekhọe iran ma wan. Iran gha họn ne ọ ma ọkpa, ne iran ya kpe obọ ghe ughẹ, iran ghi mẹ suẹn. Iran gha miẹn ọmwa ne ọ rhuan ghẹ ku, iran ya aro gia ẹre, igbaha gia ẹre, gia ẹre. Iran gha miẹn ọmwa ne ọ ghọghọ, iran wẹ iyọn ya rre. Ekẹ ne a na ta ẹmwẹ ne ọ ya ghọghọ ni, iran wa kpa vba rre. Rhunmwuda a ma ho ne ọ họn. Ekhọe ma. Erriọ vbe nọ, ọ vbe sẹ egbe emwa ne ọ rrie oya, emwa ne ọ viẹ, emwa ne ọ khiẹ. Ọ vbe wẹ na tuẹ ghe odọ, ẹ i yan si ẹe, ọ lọghọmwa yọ egbe. Ọ wẹ na tuẹ ghe odọ, ọ wẹ iran vbe mwẹ ọghian. Ọ wẹ na tuẹ ghe odọ, ọ wẹ ọ ye obọ ẹre si. Vberriọ, rẹn rẹn wẹ emwi na kha ni, ẹ ọmwa ne ọ ye obọ ẹre si. Rhunmwuda ọnii, ma i ghe uyinmwẹ ima vbene Osa gualọ yi, ọ khẹke ne ọ gha yo. Ọmwa ne ọ sa, ẹ sẹtin rhie egbe ẹre lẹ ẹre vbe uwu otagbọn. Ọmwa ne ọ sa, ẹ sẹtin siẹn ọmwa ọvbehe ne ọ lẹga ẹre. Ọmwa ne ọ sa, ẹ sẹtin he vbe a gualọ iyobọ ẹre. Ọmwa ne ọ sa, ẹ sẹtin ru ọghe ne egbe ọkpa. Ọghe emwa ne ọ lẹga ẹre ọ gha vbe ro. Osanobua wẹẹ, gue ne ọ ghọghọ ghọghọ, u vbe gue ne ọ khiẹ khiẹ. Ẹdo mwẹ vbe ihuan, ma ghi te ne erhunmwu. Ọ wẹẹ, a te ọta mwẹ ma ovbi erha mwẹ, ọ ma sẹ owa nọ mwẹ. A te ọta mwẹ ma ovbi iye mwẹ, ọ ma sẹ owa nọ mwẹ. Ọ ke ya gha tama ọmwa ọvbehe o, ne ọ ba gha ta mwẹ giẹ. Ọ ke ya gha tama ọmwa ọvbehe, ne ọ ba gha ta mwẹ giẹ. Erha mwẹ wẹ mwẹ kuẹ, ẹtin ovbi mwẹ o, ma sẹ obọ mwẹ wan. Iye mwẹ wẹ mwẹ kuẹ, ẹtin ovbi mwẹ, na sẹ obọ mwẹ wan. Ẹko ne mwẹ gha wu yo, ta mu mwẹ egbe, e ta mu mwẹ egbe, e ta mu mwẹ egbe ya rre o, e ta mu mwẹ egbe, e ta mu mwẹ egbe, e ta mu mwẹ egbe ya rre o, e ta mu mwẹ egbe. Ma ni ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Otu na, atu na ghi tutu ẹre ọre wẹ, ne u vbe mu ne ọmwa vbe ya rre, ta mu mwẹ egbe ya rre. Obọ na sa mẹ kpe obọ na, obọ na i sa mẹ kpe obọ na, ẹ obọ ya huan. Ma dẹghe ne ọ maa, wa gie ima rhie ẹtin nẹ ne ọ mieke na ma sẹ vbene ọ vbe ma sẹ. Ma dẹghe ne ọ rre uwu ọlọghọmwa, wa gie a bu ẹre yo na ya rhie iyobọ nẹ. Ẹbo gha fan nọ, mudia kẹ ne ọ vbe guẹ gbae, ne ọ mieke na vbe lele uwẹ ne eke na rrie. Ẹ i ne u hẹ yọ. De ọmwa ma ru emwi ne ọ maa, ọ na ru emwi ne ọ ma gba, ẹ i re ne u ya tie yọ egbe, na ya tama iran, iran rhie ọba tama iran wẹ, ọmwa na, ovbi Ẹdo na, ọ ru emwi ne ọ ma gba o, wa do ghọ ẹre. Ẹ i rriọ. Ẹ i rriọ. Ẹghẹ vbe de ne uwẹ a vbe ya rre ọlọghọmwa, u vbe a gualọ iyobọ. Orhiọn ọkpa sẹtin mu emwi la sẹ do. Emwi gha re ọkhọ ẹre na, u ma rẹn ẹdẹ ne ọ gba khuẹ. Rhunmwuda ọnii, u vbe rhie iyobọ ne ovbi Ẹdo ọvbehe, u vbe iyobọ ne ovbi ẹvbo ọvbehe. Ta mu mwẹ egbe, ta mu mwẹ egbe ya rre o, ta mu mwẹ egbe, ta mu mwẹ egbe, ta mu mwẹ egbe ya rre o, ta mu mwẹ egbe. Iyobọ ne ọmwa ọvbehe, wa miẹn ne ọ ghọghọ, deba ẹre ghọghọ, wa miẹn ne ọ viẹ, deba ẹre viẹ. Rhunmwuda agbọn ọkpa ma khin, agbọn ọkpa ma ye, ọ gia ne erhunmwu. Ne ọ yan emwa Osanobua mwa, uwẹ eso ye ẹdẹ nẹ, ẹdẹ ekẹn nọkhua. Uwẹ eso ye iruẹ emwi ne u rhie ne ima, ne ọ ladian vbe ebe ne ọ huanrẹn, Romans uwu 2, uviẹn ke esugie. Uwẹ ne ima gu ọmwa ne ọ ghọghọ ghọghọ, ne ima vbe ya gu ọmwa ne ọ viẹ viẹ, Osanobua ne Oghodua rhie ẹwaẹn rhie emwi ne ima, rhie ẹtin ne ima, ne ima ya wa họ uwẹ na. Ma ne ho ne ọ ru emwi ọvbehe, ya rhie iyobọ ne ọmwa ọvbehe, ne ọ gu ọmwa ọvbehe ghọghọ, igbọvo ọre ọ rre khẹ ma, Oghodua ne ogie, lahọ rhie igbọvo hin ima orhiọn rre. U rhie ọvo hin ima orhiọn rre. U rhie ikhẹko hin ima orhiọn rre. U rhie ebamio hin ima orhiọn rre. U rhie ekhẹdan hin ima orhiọn rre. U rhie ihodan hin ima orhiọn rre. Gie ima gha ho ẹmwẹ egbe ima. Gie ima gha rhie iyobọ ne egbe. Gie ima gha tọnmu yọ, tọnmu yọ, tọnmu yọ. Ẹ gie ima ghi gia ivbi ẹvbo ima ghe otọ nian dele egbe egbe. Lahọ wo wo, Osanobua mwa. A mu sẹ ruẹ gie sẹ ya rre ẹdẹgbọn ima. Ne ima rhie egbe ima ya kpọn ga ruẹ, na rhie emwi ne ọ rre dagbe ima ya kpọn ruẹ, na rhie emwi ne ọ rre dagbe ima ya rho ruẹ. Ya ye vberriọ o. Uzọla ọgban vbe mu hẹn na, gie ma ne ima. Ima la owa o, ima khian ladian, lahọ, ẹ gi ima khian na gbe, ẹ gi ima khian na mu. Eke ne ivbi Ẹdo rhirhi gha ye ya fẹẹrẹ, ye erhunmwu na si iran egbe. Wẹ a gha kpọnmwẹ okhian dẹdẹmwẹdẹ, wa gha rho okhian dẹdẹmwẹdẹ. Ẹ gi ima yin ne ọ ma gba, ma rinmwian vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ. Wa bọ okhian o. Wa bọ okhian o, ma ma ẹdẹ bun ẹre na, a rhunmwuda iwe nẹ kẹkan, iwe nẹ kẹkan, ẹ ọre evba. Ẹhẹn, a ghẹ ta nẹ, u ya ye obọ kan share, u ya ye obọ kan share, ẹhẹn, wẹ ye obọ kan share, wẹ ye obọ kan share, wẹ ye obọ kan share, iran ne ọ ma he dẹghe, iran do dẹghe ẹre. Ẹhẹn. Bẹghe ya. Ẹhẹn. Wa hia bọ okhian o. Wa bọ okhian o. Ẹhẹn. Mu ẹtin yan. Osa yabọ ruẹ o, uwẹ ẹse. Enoch Ọgbọe, uwẹ ẹse o. Uwẹ ẹse o, wa hia fẹ ne ọ rre ẹre na, wa wẹ ẹse o. Wa vbe tie emwa fe ba egbe, ya ye obọ kan share ne ọ mieke na bu emwa vbe ni rre ẹvbo ọvbehe. Ẹhẹn. Bishop, ọbe Sunday o. Ẹhẹn, wẹ ẹse. Solomon Demudia, wẹ ẹse, ọbe evba o. Henry Osaevida, wẹ ẹse o. Uyi Osanobua, Charles Okungbọwa, ọ bọ okhian o. Chester Akpitan yi, ọ bọ okhian o. O, Akpitan yi, wa gbọn sẹ vbe na, wa gele gbọn. O, ovbi Ẹdo gele wa khin. Wa sẹ ne ọ guan, ọ bọ okhian o. Ẹhẹn, ọ bọ okhian o. Wa ghi iran ko. Wa bẹdẹ ẹdekẹn nọkhua. Wa bẹdẹ ẹdekẹn nọkhua, ẹdekẹn. Ẹdẹ ne a ya gu ugie, ọre ẹdekẹn. Ẹdẹ ne a ya rhu osa, ọre ẹdekẹn. Ẹdekẹn nọkhua, a yọ ni kha wẹẹ, ẹdekẹn ne kherhe vbene nodẹ ye. Anthony Osakue, ọ bọ okhian o. Osakue, ẹ i re ima ya gbẹn Osakue o. Ma nẹ do ma wẹ OCAQA. OCAQA. Ẹ i re OCAQA, ẹ o, ẹ i rriọ. Ohan, Ẹdobọ yi, ọ bọ okhian o. Ẹhẹn, Oyakhilomẹ, ẹdẹgbedẹgbo ya rre o, wẹ ẹse. Ẹhẹn, Eno Best, wẹ ẹse, welcome. Ọ bọ okhian o, wa hia fẹ, ọ bọ okhian o. Ẹhẹn, I ya khuẹ ghi vbe nọ o. I ya khuẹ, a khuẹ dọn, a khuẹ ghi vbe nọ o. A khuẹ ma gha do gie ọghe Ẹdo ma guan kan vbe a khuẹ. Wa tie ẹvbo ọvbehe rre. Ma ma bun ẹre na o, ya ye hia vbe resource ne iran yo. Wa tie ẹvbo ọvbehe ba egbe o. A ghẹ mianmian o, a ya ye obọ kan share ne ọ mieke na vẹ ku uhunmwu ota agbọn hia. A i mianmian o, a rrie YouTube ne u ya ye obọ kan subscribe. Ẹvbo ne ọ re subscribe, ọ ma dẹdẹ bun hiehie. Wa lahọ, wa gi iran do khulu ima mwa. Wa hia fẹ ya ye obọ kan subscribe o, ne ọ ghẹ do a bun yọ, ne ọ ghẹ do a bun yọ. Wẹ vbe a rre usun ivbi Ẹdo ne ọ vbe mwẹ na, ne ọ ta vbe ẹmwẹ na. Ẹhẹn. Wẹ vbe a rre usun ivbi Ẹdo ne ọ vbe mwẹ alagho odaro ọghe ivbi Ẹdo, ne ọ vbe mwẹ ne ina ọghe Ẹdo vbe orhiọn, ko yọ, ko yọ. I wẹ ẹmwẹ uwa hia fẹ o, ẹmwẹ uwa hia ye mwẹ o. Kpọnmwẹ Osanobua, iyobọ ne uwa vbe rhie mẹ, wa na do gha ghẹ ẹre. Ẹhẹn, urhunmwu ọkpa bi ima. Ẹhẹn, ima hia fẹ a koko mu sọe. Ma ne ivbi Ẹdo hia fẹ, ima gha koko mu sọe. Ẹvbo kẹ ẹvbo ne u rhirhi gha ye, u gha winna iwinna ẹmwata, u gha mwẹ ekhọe ẹmwata, u gha rhie iyobọ ne ọmwa ọvbehe. Eke u na rhie iyobọ ne ọmwa, na rhie iyobọ ne Osa. Eke u na rhie iyobọ ne Osa, Osa mianmian ruẹn. Osanobua gha fiangbe ruẹ. Ẹdẹ ne ọ gbe ẹre na, ọ ma o, wa gie a ye vberriọ khian o. U yọ Osanobua ne u da zẹ, vbe ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ. Ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ. Wa wẹ ẹse o, ọ khian khuẹ, ọ khian owiẹ o, ẹhẹn, wẹ ẹse, ẹhẹn, Rita Shedi, wẹ ẹse, wẹ ẹse, ighọghọ ne u na rre o, ẹhẹn, Okonedo Judith, wẹ ẹse o, wẹ ẹse, Rafiu Bello, Bello Sagie, wẹ ẹse o, ẹhẹn, u vbe rhie ẹvbo ba egbe a dee o, ka vbe ọvbokhan ruẹn, ka vbe emọ, wẹ ne ya deba ruẹ, ẹn miẹn uwẹ ọkpa rre, ma gha bun yọ bun yọ, ẹhẹn, isẹ, Wa ru ẹse, wa ru ẹse, wa ru ẹse. Isẹ, ọ vbe khian khuẹ o. Ogọ ọkpa vbe ogiavan. Iran ni rre Germany, wa ru ẹse, wa na kodọ rre, wa ni rre Austria, iran ni rre Australia. A tu uwa hia fẹ, uwa gha ma o, uwa gha muan yọ. Enu uwa mwẹ, wa gha mwẹ ba. Efa agbọn na te ọ gha sẹ uwa obọ. Emwi hia dun na ne uwa o. Wa ghi deghẹ odieke yeye. Vbe eni Jesu Kristi ne Ọmiọnmwafan mwa. Isẹ. Wa khian owiẹ o. Wa gu iran hia do o. Wẹ ma wa mwẹ do o. Wẹ etẹn do o. Wa gu iran guan vbe Ẹdo. U na guan vbe baba guan vbe Ẹdo, u khama iran gie otu iran. Wẹ bishop a gha wa wẹ irẹn gie otu iran. Ẹhẹn, iran gha tọ iran ikpẹ. Iran ikpẹ, iran tọ ni ma ga, iran ikpẹ ni ma gba ga. Wa tu iran hia o, avbe baba ni rre Ẹdo. Wa tu iran, wa tu iran. Ọ rre egbe, wa tu iran, wa tu iran. Wa ni ivbi Ẹdo ni rre America, ni rre Canada, ni rre UK. Wa tọ avbe baba o. Wa khama iran gie otu iran o. Osagu wa rrọọ o. Osagu ma hia rrọọ o. Wa khian owiẹ. Bye bye. Bye bye. Ọ ziengbe yọ wẹ kada kada. A i mẹ egbe. A i mẹ egbe. Kọ mwẹ. Wẹ so vbe iye, ovbi erha. Wẹ so vbe iye. Bye bye. Bye bye. Ya piẹn share. Ne ọ miẹn ke na khian.